Hello, jotono no phung kaham. Tini hingke kaitor New Year. Hingke abono eko khoroksa aswk aisiri siri o bwkhwnai suwi kwchangma thwk thwk hai phano kisa kwpal kaham no hinwi mano. Kisa ya kwbang no. Satung satung langsa phai rwkha. Hingke abono bono tabuk wngkha rai rwkna, aboni pore chwng park o thana, park o. Tini koi tarik sadi? Tini jotono saimano New Year 1 tarik 2026 phaikha. Hello, but hingke mo buchuk rawi painai eko. Kwchak kwchak rai painai, satung thangwi se nai. Oro hingke tabuk kisa satung nangwi tong, bara nangwi bachanani salary tongkha. Chwng mai twi chabaijak. Tabuk di borok hingke park o thangsinai. Tabuk hingke sok paikha, saka o eko chanani bagwi mwkhnai khal tongo. Picnic chanai rok ma rok kha le. Swk ranai, swk ranai. Picnic chanai rok bahai gorom wng tongkha, chini aro khnajagwi tongo. Ang napit wngwi naigwna ta. Jephru simi bo bai malai kha, aphru simi ani napit bono. Kubui no ang. Bo bai bwkhnai rajak liya, bo simi no rawi rw. Parlor o thangnani bagwi ani rang manchikha ta. Huda bwkhnai buchuk kisa ranani bagwi rw tani parlor o thanai. Phat phat rai rwsinai turi. Tongadi. Lewi tongkha. Ang park o thano muchungmani. Video khe khwnana sido, sao nayang picnic chalainai rokni. Khwna phano abo copyright rimaya. Gum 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 siming tong. Park gana se hinkhe ba park ni jesuk je mwsalaimani. Grum grum khwnawi aram nango ta, jesuk thangya hinwi wansuk tong phansi. Thangna muchungwi thango mahai gana tongkhe. He da? Sab sab park o phai, comment khlai sadi, Khumulwng park o sab sab phai. Kosok twi rani hala. Kosok twi rakhen chuk kosok. Kisa buchuk saman khe. Yo tai khe rani. Saman khe rakhan khe. Tabuk khe rasinai. Hai phano bini abo kana kwcharo cap tongmani bagwi nai wngya wng tongkha ta. Cap no bising lari. Amtwi khe phano talang de, wngkha. Tongmani, tongmani. Tam oro kwchai tongkha, tam jani bo. Tongsi dong. O bwkhnai rajagwi tongmani jorao se customer bo lama ordek jora phaiwi lama siniya wng tongkha bo hinkhe tabuk bono se video call khaiwi nai ma naiyano lama ma direction ma sawano phai tongo borok saimaya borok bai se phaiya bo. Ang customer rok bo phai tongo phone khe. O aborok se wngkha na gate o sokphaijak. Marwi marwi. Kenchi betra nadi. Phataro. Phataro. Ani customer thangbaikha, hinkhe ang bo twi tutugo baijakno taisingo no, hinkhe phat phat ri chumui ready songwi nakha satung tong sasak thanglainai hinwi, hinkhe abono norokno tabuk ani look phunugwi rwano. Iko tabuk khai ready wngkha. Borok maha tong hokjakmani satung o sukro thangkhe pai thang. Satung kwbangma. Satung nangma bagwi thik hinkhe tabuk chwng himwi se thanglainai oro gana bike rok twlangya. Twlangya tongo na phaiphuru khe khusru khusru. Bike bai thangya himwi thangnai belai kubui no. Thangnai. Kunung ya. Twlangyo himwi thanglainai. Hoi. Tam he. Kunung ya. Himwi thana muchungo ang. Nwng him phaidi ya kono ang twrwk twrwk thang. Ta hayong. Nwng ba ano sabla tini himwi thanai hinai. Ha? Sadron to sura himale wngwi tongo. Tut, tong ya. Ya himwi thana muchung. Ma himya rok bwsa hinwi ang himna muchung mani. Tabuk to kwchang kwchang ya hwnkhe coat bo chumya kho. Gate phiyogwi gana. Sabo sabo tini park o phaikha ano comment khlai sadi. Chwng hwnkhe bosor poti no sudo Khumulwng park, sudo Khumulwng park tei maya ma khe kwchalo bo thanglai miya. Aswk jora no. Sokpaikha, finally. Taklai aswk borok kwbang ya. Sana thangkhe aswk borok bang ya. Semano hingke to aro pura pungo. Ani ho ho khe chas chaklai ya wng thango. Taklai hingke. Haiya. Pai de thangna saimaya tabuk tamwi tongo. 2:30 rok wng khna. 2:30 3ta ni bisingo. Hingke aswk borok bangjak ya ta hingke taklai. Sema rogo bango. 2023 rogo sema rok bango. Hablai gana. Thangnai. Phaikha. Naithok kheno barkha. Borok kom no taklai ekdom. Biyang rok jan thangbai kha sido. Biyang thangbai kha taklai. Borok rok. Taklai le berai hinwi kaham jeno mwtai rok bukhuk rok bere kha satung rok tongwi. Hema rok khe bwswk khe kwlwi samani. Maising hema ba sotro bongo naithotok totok khe barbai kha. Niko. Takhe yang phaising se saklom saklom berai lai tongsu. Nwng kuchumjak kolom ya de hano? Ha? Wah, himani lengma lengma. Yang phaising se chwng taklai ni o. Ha? Ai phan da. Himwi phaio hinle tai busuk. Oro bo to ma hino ma himo. Ekon hana no thok phai kwbak phaika. Biyang tongwi ni hor nung ano? Oh, ada apa ya kok? Yang asa gadi. Biyang biyang berai khana rok. Ha? Nung da swkang nuhur nani nama swkang nuhur. Oh, i koyong bwrwi. Borok no ni. Berai baikha? Berai tabuk se phaio se. Oh. Nung dolo khe, nini dolo. Kwrwi ang dolo tini kebo contact sara se. Oh. Yang hika di. Takhe wayang kalainani bagwi naisinglaijak. Oro kalaiya pho, tabuk ayang bwskang kasinai pho. Thanglai tonglaio. Ei, wngkha. Chokdi. Ei, chokdi. Tei tam tam kanam sadi. Satung tini khe tongman mar khe mokol se kaham khe phiyok mani. Abo kana, hindi mo abo kana. Boni bari sokpaiya kho, bui ongkhor bai khe bono karwnai. Kana muchungjakma mar wngsukha. Iko nai. O mok sokha, tension nangjagwi tongkha. Kirijak sokha na iko bo. Tei khoroknwi rok khe mwnwijak. Bo khe tei kukui bwsa hinkhe ba iko koko, bo khe mwkhang somsokha. Iko, ma kasinai. Tongat, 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 tongat. Choli to thak. Wngkha. Tara tongtha. Ha? Ta tongtha. Kisa kiriwo, thani gana, gana teisa thani. Kiriya, kono wngya. Yakung bokdi iko jaga o. Yakung kolok mang thangkha hinkhe boni le. Tei kalaini hinwi kabui tongo. Abo kabai kha. Train kasinai phubo train. Train karwna twlangwi ma thang tongo. Thani. Boni ama bai phaikhe bo ma kaya hinwi sao. Boni ama bai phaikhe aram nangya pho. Ei choliya, iko hamya se. Hamya. Wngkha phari. Abo hamya. Kasaya abo kekhe gongjak. Inde. Chalo. Yang hala. Smile khai ta. Tai bo kanai. Tai. Yang himsi deng kha tabuk yango, yango, yango. Yango phaidi, yango. Yango phaidi. Ang tei thungjaknai kwrwi kha. Yang thanglai sinai se. Do. Tabuk khe water fountain nainani bagwi achuklaima hai khe achuklai tonglai kha. Horo hinkhe to phunugo Saturday Sunday o hinkhe tini to phunukya, obo si Monday si. Phaimaya New Year ni bagwi phude phunukno tobo. Chwng haino achuklai tongkha ta satong butong luluk aram nango hinkhe ba. Borok kwrwi iko jaga o no lighting bai twi sarchajakmani phunugo ta. Iko juta rok khulok lai se hayung lai tongkha. Boko bo jaga baro pathar ha, pathar ha bo hinwi ma khulok lai se jai. Tarom kwrwi, nini moja o tengkha nai le. Kwrwi. Tabuk thorai nai di yakung. Thorai nai di. O dang nai di tabuk. Nokha tabuk bachai nai le. O de o. Bachai nai di. Pathor tongma hai de ma tong. Ha? Aram wngkha? Khai rw sidi. Pathor gora hapjak kha tabuk. Tabuk o canteen o tamo jani manno. Bo ukhwijak kha po. Tamo chanai sadi. Saimiya? Je mana bon chanai. Eko bo bo nungnai pho. Tis tis asa. Na ing sadi, ing phunuk di. Omo bwswk? Dara obo bwswk? 30 taka. Cream color, cream bell, vanilla. Na. Sa, tadi. Chips. 30 taka. Tom tom chips kaisa nakha, omo kaisa. Osok wngkha ta sin. Bwswk wngkha chini? 50, 80, 90. Chwng aswk lai nung lai sinai do, tong ari ta nung kho de. Tabuk hwnkhe khe ora aswk lai na lai kha. Ha? Ang khe eko omo se nungnai tha, kwchangma somoi phano nini ka. Hi, sorry. Obo chini mini picnic chips packet sa. Tha tha. Bukhuk gana nangkha handi ko. Tongthokjakma mar bo bo. Kunungya, kunungya, nogo thangwi sumano wngkha. Tasidi. Iko nini mama ke hai ta. Misrom buko. Aboni bagwi ni wngkha aswk di hin. Tagana. Chabai nwngbai kiphilwi tonglaio, bono ama bono nana naisingwi tongo je o jaga o malai mani aphuru o jaga ni simi bono twlangwi ayang berai laibai phaikha, hinkhe tabuk bo nana song lerjak sukha. Hinkhe Hingke twlang rwina thangwi tongo. Hingke tei bachwi songbo tei dolsa tongo abo tei bandalni. Borok bo chini aro thangnai, borok hingka khe ko rignai nanai. Phaiphuru no call khaijak se borok. Hingke chwng bo ongkhorwi phaikha hingke ba tabuk chwng kiphil twi chwng bai baksa borok bo thangnai. Bono swkang tonwi kwlangna nangnai. Yang thangnai. Oh, kobor nana songi. Elbina songno buma bai, buma boni nana bai yapharwi rwkha, tabuk khe chwng thanglai tongo. Bachwi songbo naisingwi tonglaijak chwngno. Aswk to berai liya, bisa. Berai laikha ta, tei berainai hinle tamno le berainai. Tak se baksa baksa khe phailai bai tongo. Tabuk khe kiphil twi moso bai phantok pailai tonglaikha. Chini phantok bai moso pai thangkha. Bwswk hinkha mo 500 moso? Rwdi, 40 ni no rwdi. Habwi tongo. Bachwi song. Bachwi phano parani bachwi ta. Borok ko. Nani camera chakha lasijakmani. Kok khansi prem prem sai tongo bo. Camera chakya hingkai. Aswk nanai bachwi hinkhe. Oro kaitham rignai tongo. Rignai kangtham, blouse 10ta tongo oro. Hingke oro khe top soita tongo. Soita tongo. Obo hingke norok rignai rok bai kanwi mano. Borok hingke tei bandalni. Obo kandara. Ha? Video rok kaham khe karwi maya. Nini bumung tam sai khna rw gadi. Oh, oh. Khorang kotor khe sari ta. Tam Tipra? Tam nasi. Ani obo nang sidi. Da ko hambai. Tei bo phai, phai tei hap phai di. Thanglai bai kha. Tata, tangle kok sati la. Bo twijak tei pre pre ke ta se kok sao. Siyari kwlai phai bwkha tei bo. Hi, thanglai kha. Dabo dabo khe kakani bwsla. Apon kakani bwsla bo khe, bo khe gari driver ta. Hinkhe iko bachwi song khe parani no. Borok hinkhe boni gari no reserve twi phailaio. Thanglai bai kha ta. Hi. Iko bo Facebook ni vlog khai.